Karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Mosumi Teronpi atum aphan kachikimo pon. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along non malom aporpe sining alir kedam nangkok abangpi pulote Doctor Rublin Rongpipi lapen Mosumi Teronpi atum henlo. Laso ningduk along Phuloni ahavar penta kachikimo dun. Lasonsi Phuloni Model Hospital asai hem along karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Mosumi Teronpi atum apran kedamjui aputhak malomso apor kachikimo pon. Jaimek kedeng pon along, laso along, kachikimo along, kachetongdun lake Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni Branch pen maiphu Bodho Sing Hanse, dun maiphu Bidor Sing Terang, kongchunbang Arun Ingti Kathar, dihin rimbang Pradhan Kro, Mirjeng Hanse, Dhubro Bey, Sivo Bey, lapen Ward Commissioner Babu Rongpi, Phuloni BJP Mandal President Pronason Rongphar, Phuloni LAMP Member Babu Hanse, Phuloni Karbi Cultural Society kongchunbang Raju Bey, Phuloni Model Hospital Managing Committee maiphu Mongol Hanse, Doctor Semsing Singnar, Langhin Ward Commissioner along arpu kedodun abangphu Hirol Tokbi lapen Hindu Raksha Sena along maiphu Elwin Teron atum chelangpet pen karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Mosumi Teronpi atum aphan chomrong me mate sining alir kaparapdun long pameji aphan pura kachikimo ajaimek kedeng pon. Puthot nelitum Dongkamukam, ilitum angjir Rublin Rongpipi, karlitang Rublin Rongpipi, doctor, alangliphan ahem chepadidundet pen pini puthot angko dak nelitum Phuloni hamphang kedo-an mate dak Model Hospital along doctor, staff, lapen Karbi Film Society hamphang lapen Phuloni Mondol, BJP Mondol maiphu atum lapen dak Phuloni Ward Commissioner do-an, nelitum Phuloni hamphang do-an chingrumsi alanglitum la nelitum angjir banghini karlitang Rublin Rongpipi lapen Monjumi Teronpi alanglitum aphan ningduk chepaklang la milur otsi, lapen alanglitum akai alamo lake matuta chinilo, ilitum nihang nijang Karbi Anglong arat sitame ningduklo, lasi alanglitum rengtik apor ilitum aphan ning nangparong tekang alamo abangke ilitum kaiketa tingni un-e. Lasi alanglitum non apor malomso vet ilitum nang menmen laso pirthe pen arju tekang ke ilitum ningduk tekang ja. Lasi alangli along penang an ove kimi atum inspired sitame dopiklo, alangli keklem kedam lapen kachingki kachethan monit pen sitame mepik. Lasi bangso ajoksi pini all Karbi Anglong mate nihang nijang Karbi Anglong arat sitame ning oithup asonsi manlo. Lasi lapuson abangpi atum kedam dun. Lasi alanglitum aphan nelitum dak Phuloni ahin sitame alanglitum karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Monjumi Teronpi atum aphan puthot cheningreng me mate chomrong me kepadodun pameji aphansi nelitum nirjume nangpidun. Kadokave lapu Phuloni Model Hospital staff, lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society, lapen ako Digital News Forum, kadokave chelangsi nelitum pini ningduk kachepaklang nangkok ke lapen, no, ilitum angjir Doctor Rublin Rongpipi lapen ilitum angjir Monjumi Teronpi. Si Rublin Rongpipi aphan neli jasemet pet ke lapu sita chetongtelang. Tame alangli akam angthek a-report ke nelitum longbom. Lapen alangli akam keklem kedam chepadukpik, alangli community health officer alongsi mane asaikhi si klembom. Lapen keduk kelak kephai kehu arat atum aphan health facility kepale-enji aphan alang bor-ipik. Lapen anparta alangli inut mesen thekset bresai inut chepararjan abang. Si alangli ke inutvet arlengpi hai si bang phli pho character lason kachepaklang un. Si lason ke ilitum angbong kompiklang. Si alangli ison laso pirthe pen apor kave pen kedam nang ke nelitum kadokave ta ningduklo. Si alangli karjong kalitang ati Chom Rongme ansose dome thekme pado nelitum alangliphan chikimorlo lapen alangliphan ahirjume thangpi. Nelitum ladak Phuloni Model Hospital along pini la milur kekai nangkok aputhak ke lapu henlo. La non nelitum angjir, Rublin, Doctor Rublin Rongpipi lapen la cases klembangpi, Monjumi Teronpi, alanglitum aphan itum ningduk chepaklang, alanglitum aphan pipin pen nelitum aphan, ing-ute kangbup alangtum rengsap lang bante achethe dolang koson nelitum aphan ansose Karbi akhei aphan angsong aphan pijir pon sita nelitum kopai kelang lo pen alangtum, ilitum apirthe pen nang-ute kangbup apotsi nelitum ta ningduk chepaklang. La Monjumi Teronpi lake arong Volongkom Aji, alanglipo ke Mongol Sing Teron, thanbang si khibom, lapen alanglipei abang ke Jonaki Lekthepi, alangli Ward Commissioner Volongkom Aji town along si khibom. Lasi la ningduk chepaklang si nelitum pini Arni Kangsam Model Hospital along. Kendal kai lapen nelitum det kali dak, news, digital forum Phuloni aro lapen dak, medical Model Hospital along la, senior saho lapen staff do-an, klembangphu bangphi lapen te Phuloni cases zone lapen Phuloni KFS kadokave chingupet si bangso milur kekai.